O le maota lena na i Amoa, le faapea lau i ula ae pou i toa. Le ua faatusaina i ai le matagofie foi lea o le aulia mai ia ma le soifua manuia i le fesaga'iga i lenei foi afiafi le tatou polokalame o le Vao Filifili. Ia o le Vao Filifili e tele i ai upu o le atunuu. Fai mai o le vao e tagutugutu, o le vao e i ai, o le fai mai o le vao sā, e i ai ona tapu, e i ai ona lavelave, e i ai ona filifili, e faigata ona asaina. Peitai, ia, o le vao filifili e faigofie ona asa i le tofa ma le faautaga a Samoa. Ae Samoa, o Samoa lava ia i paia ma mamalu e tiu ai, ae e laei lava i faalagiga aua le tonu mai pea, le lilo mai ava ma le tagaloa. E le gata foi lea, o paia o aiga ma tama, o tama ma aiga, ia o le fatuaiga tausi lena le usoga ia Tumua ma Pule, Aiga le Tai ma le Vaa o Fonoti. Faatalofa atu lenei afiafi i paia ma mamalu o le atunuu, e le toe i ai lava se poto ma se vave na te toe autalaina ma taupaopaoina paia ma mamalu o Samoa ua popo. La ua taoto i matavelasaga o le mea o la i ai mauga ua ulupapa, aua o popo, ua popo, ua papa upu o le atunuu. E le toe i ai lava se tautai e toe fagota sagolegole i ai. Le faatalofa atu i ou paia ma ou mamalu Samoa. Le gata i lea, e faapitoa le faatalofa i le itusa po o le itu paia i aufaigaluega totofi a le Atua, o suli vaaia o le Atua i le lalolagi. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i outou faiva ma outou tiute. Malo le galulue, malo le onosai, o outou lava o faatagiua i le lagi o lo outou tulivaeina ia manu mo Samoa, e le gata i le tatou faigamalo i Samoa i lo tatou atunuu na o tatou fananau ai, ia ae le gata foi lea o le faatafetafea ai o au tama fanau i Niu Sila nei, o Ausetalia ma atunuu uma o le lalolagi, ia aua sailiga manuia. Lea malo, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia te outou o feoi o le lagi. Ia, faatalofa foi i le au faafofoga masani a le polokalame, o e o lo o avea le Vao Filifili, ia, ma polokalame e fiafia e faafofoga mai ai so o se tafa o le lalolagi o lo o maua mai ai le tatou Vao Filifili. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Ia, talofa, talofa lava, talofa Olofopo, talofa ma le agaga faaaloalo. Aemaise foi le Kalega le susuga i le Vao. Matua Taulagi. Malo soifua. Alo foi le lagi e mama i lau tofa ma lau afioga Faliuga. Ia, lea ua faafofoga manino le tatou atunuu Samoa e, ia, aemaise o le paaga masani lava foi a tatou polokalame i lea afiafi ma lea afiafi. Ia, e tatou te talatalanoa e pei lava ona fetalai atu le fetalaiga ia Levao, ia, e leai e le o se faleaoga le tatou polokalame o le faasoa o lou finagalo ma so matou manatu e mama ai le tatou avega ma faafaigofie. E na ona faamanatu atu e i ai foi nisi o le tatou valaau e valaau mai e sala ese le mea e valaau mai ai ma le tatou polokalame. Ia, e faamanatu atu a faapea e maua lava le avanoa e tali atu ai le fetalaiga ia Levao ma le matou polokalame, ia, e le afaina lea. Ia, e tautuana e o le tatou polokalame tatou te o lava i mataupu o lo o tatou talanoaina i lenei po ma lea po. Ia, Levao e, e a le upu foi lea Levao e masani ona ou faalogo i ai. Ma ua malamalama foi le atunuu i lona faaaogaina. Ae o le a sou finagalo, aua e lea e a fai atu e mamalu le Ekalesia o le aganuu, ae fai mai e leai o la e mamalu le Ekalesia. Ae ou te talitonu lava e le o le agaga moni lea o le faitau lea a le atunuu. Pei lava ona fai atu se manatu o lea foi e faafofoga mai le atunuu. Aua o lau foi faalogo, o le upu lava lea, mamalu, mamalu. Mamalu lava le Ekalesia ona o lana aganuu. Ae ou te talitonu e le o le faitau lea, e taofi eseese foi. Ma e a fai atu foi e mamalu ae fai mai foi ia le itupa paia a le Atua, e leai, o le Ekalesia na aumai lava o mamalu. E le tau, e le toe tau faamamalua le Ekalesia. Ia, e pei o le agaga lea le vao i le vaega lea, po o le a sou finagalo, ia, vaeane foi le faafofoga mai a le atunuu. E le o se mataupu fou nei. O le mataupu foi ua leva ona tatou toe talatalanoaina, ae a malamalama lava se mea, ia, e faigofie foi ona faasoa mai le atunuu. Le a sou finagalo, aua e le foi i ai ni isi vaega o le tatou polokalame, pei foi ona tatou talanoa i le vaiaso talu ai mo mea o faafitiga o faaaloaloga, ia, e i ai foi nai nisi upu e faaopoopo i le tatou polokalame i lenei afiafi pe a lava le tatou taimi, ma e faamalulu atu foi. Tau ma se tou faafofoga mai i le faamalulu soo o le tatou polokalame, ia, ona o lenei foi vaitau i feoaiga faaneionapo, ona po, ia, ua mafua ai ona fai si tuai, ona o le saikolosi foi ua i ai i lenei vaitau le vao. Ma le faaaloalo, vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Faafetai Lufipo i le tulaga lea ua sao, ua tautalagia soo foi lea mea. Ae na ou vaai i luga, masalo o la e faafofoga Samoa, e tele foi nisi ua silasila i ai i le mea lea ou te fai atu ai. O lo o i ai se tasi o faifeau, tulou lava le aufaigaluega totofi a le Atua. Leaga o la e i luga le YouTube. O le faifeau o la e pei o la e foliga o la e lauga i lana aulotu, a la te faalogo o la e amene mai tagata, amene. O lena e i ai lava ma le igoa o le lotu i luga o le mea na e lauga ai le faifeau, pe a silasila i ai, pe a... O lena na la ou vaai ai, o fai mai le faifeau. Na ou faalogologo i le polokalame a le aualii lena, lea e fai mai i luga o le leitio, e le o le leitio la tatou. A o le isi la leitio, fai mai, le aualii na o Asiata, vaeatu lava, tulou lava Asiata ua fa, leaga o la e, aua a maua le mea lea ou te fai atu ai, ia ona outou silafia lea o le igoa lena na e, ua ala ona ou tau atua le igoa leaga o le igoa lena na e tau mai i totonu e le faifeau. Na la ua fai mai ai, ua faapea mai Asiata o tu la ia, pei o upu ia, e mamalu ea le, a, le talalelei ona o le aganuu, ia ma upu ia faapea, ua vaeluaina le suafa o le Atua i matai. A. I matai. Na ou faalogo la i ai i se lafoga e pei foi lea e maniti ai o te tino. E le afaina le upu lafo mai iā tatou. Aua o le upu ua lafo iā Asiata, o le upu foi lena e lafo mai iā Levao. A, i le tulaga o matai i le nofo ai ma le talalelei. A, a o le mea na sili ai na te i lau faalogo, ua faaauau lava le saunoaga ma oo lava i le faifeau a Asiata. A, fai mai Asiata pepelo. O le faifeau foi lena e te lotu ai pepelo. A, ese le maoae o upu. I lau fa, e leai na ou faapea, a, ana ua gata ia Asiata ua ou malie foi, o au lava lea ua fai mai i ai. A, a o le toe faaauau tau ai ma le faifeau a Asiata. Ua, ua, a. O le mea tonu la lea na ala ai ona manaia lou fetalai Lofipo i le afiafi lenei. Ona o le tulaga lea, ua pei ua faamasinoina le nonofo ai o le aganuu ma le talalelei. A, o le a avea foi lea mea ma mea e pei e tulou lava le aufaigaluega paia a le Atua, ua pei ua avea ma mea o se mataupu, o se mataupu autu pei o le a talai i totonu o le a, a ua pei o le a faalualuagia ai le, a o le talalelei lava ia ma le nonofo ai ma le aganuu, e matuā, matuā mausali ma lelei faavae. Ma lelei o faavae na fuafua mai ai. O le upu, e le faapea e mamalu le talalelei ona o le aganuu, sese le mea lena. Samoa e le tau faamamaluina, lea la ou tautala faa 300 i le mea lea. E le tau faamamaluina le talalelei a le Atua. O le talalelei a le Atua e mamalu lava. E le gata i le mamalu, ae fai mai, o le mamalu o mamalu. Leaga o le Atua e le iloa le mea e gata ai lona mamalu. O lona uiga o le mamalu faaopoopo i le isi mamalu, i le isi mamalu, le mamalu silisili ese o le talalelei. E le mafai la ona alu atu le aganuu e tau faamamalu le talalelei, leai. Samoa, o le upu ia o le malu. Mo a la u, malu. O le lona uiga, o le puipuiga o le talalelei la i lima o le aganuu. Le aganuu. Leaga o le tao ma le ua togi na, na a, a Malietoa na tau ai i le vaitaimi lena, o i ina na molu mai ai lalo le mamalu o le Atua, auā e le, e le talia e Samoa le mea e, a, o le Atua poto, o le Atua na faia tatou, a, Yeah. E, e le mafai na, e ese a ala o le Atua ma, ma, ma le mafaufau o tagata. O lo uiga, lona uiga la o le tala, o mamalu ia o, o le Malietoa, na malu ai le, a, le talalelei, o le puipui, lea e oo mai le aso. A alu le matai i le, a alu le, le, le faifeau i le nuu, i le nuu mavae, e fai le oo. A, e fai le oo, e alii taeao, alii ma faipule. Aisea? E osi le feagaiga, a, e avatu ia, ia le oo i, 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 i tamalii ma failauga o le, o le nuu, se i taumamafa. A, a o le a la le mea a le nuu e fai? E maluai le, le faifeau lea ua sau. A, o le kofu a le tagata i le fale o le faifeau, ia, fuaonoa tupua ma maota. Aisea? Ua sala le tagata ua, ua tu i le fale o le faifeau. A, o le malu lena, o le puipuiga lena a le aganuu. A, e puipui ia malu le talalelei. A o le talalelei a le Atua, e le tau faamamaluina. O le mea lea faamolemole Samoa, faamolemole foi le aufaigaluega a le Atua i le tuuaiina o le, o le, o le aganuu, leai, e le o le aganuu, e le mamalu ia, ia, ia outou ia matou. Leai, e mamalu matou ona o outou. A o le matou pitolaau, o le malu, o le malu. O lona uiga, o matou o auauna, matou te tautuaina ma puipui, ma pola puipui, a, ia malu le, le nonofo ai o talalelei, a, leaga o le tele o le aufaigaluega i Samoa, fai mai e o e faafalelemalu, e o e faafaletuluia, a, fai mai le upu a le Tusi Paia, a outou o, aua le ave ni ako, aua le ave ni meaai, aisea? A la i ai lau vaega la i o, afai te alu i Saleaula, alu i ai la i ai o, a, la i o Saleaula e vae lou ofu, e vae au meaai, a o le, o le upu lea a le Tusi Paia. A, o lona, o ina la, e alu, aisea, la e silafia lelei e le Atua i lana Tusi Paia, e malu, e, o fea lava e alu i ai le talalelei, la i ai le tagata e malu ai. A alu i papalagi, e malu la foi i ai aganuu a papalagi e, e malu ai le talalelei. A, a alu i Fiti, la i ai le aganuu faa-Fiti, e malu ai le talalelei. A alu i Toga, e malu i le aganuu a Toga. A sau i Samoa, Samoa, ma le tatou atunuu i le faafofoga mai, e malu le talalelei ona o le ta aganuu. Ae aveese ia lenei mea o le fetulaeiai, fai mai, sese ai o matai ia fai mai mamalu o le a ma le a, faamolemole e malu, e le mamalu, e le mamalu. Ia, o le, o le masalo, Lofupo ne i te ua i ai se isi mea i le tulaga lea. Leai, o lena ua, ua, ua manino le vao, aua e, o le, o le mea, a, a fai atu e, fai mai e leai, e leai, e le tau faamamalua le Ekalesia. La e gasau lava le Ekalesia ua mamalu. A o le saotoga lava lea pei ona e fetalai, o le malu. E malu puipuia le aufaigaluega ma le Ekalesia ma le Talalelei i matai o le atunuu. Aua e pei lava foi o le amataga mai ina ua talia foi e Susuga ia Malietoa ia, ia, ia le lotu. Ia, leai, o le, o le, o le, o le malu lava o le atunuu lea, o le malu ia Malietoa le Ekalesia. Ae le faapea e, aua e tasi lena vaega aua o lea e avesese i le tele o isi Ekalesia ma, ia, vaeane lava le gutu ma le afi e, e kau foi le upu Ekalesia leaga o lea tatou te, tou te faafofoga i ai ma tatou faalogologo i ai i le tele foi o faasalalauga i luga o fesootaiga faaneionapo, lea ta te faalogo e pei ona e fetalai le vao i se tasi foi o taua ai le suafa o Asiata i le uso ia Asiata, ia, o le, o le tele lava foi o isi aufaigaluega paia a le Atua, ia e pei lava e faapena. A o le saotonu lava o le upu, o le malu. E malu lava le Ekalesia, puipuia le Ekalesia ma le Talalelei i alii ma faipule o le atunuu. Malo faafetai. Mamanu Lofupo lea ta te i ai i le pito lea avatu le faafofoga a Samoa. Ia. I le tulaga lea na ou, mea lea na ou fofola ai le, le tatou folasaga lea i le amataga. Samoa e tiu i paia ma mamalu ae laei faalagiga. o le tonu mai pea le Tagaloa ma le lilo mai ava o paia i aiga ma tama e tausi, a, o le fatuaiga tausi lena a Tumua ma Pule, a, e tuau ma Alataua e le aiga i le tai ma le o le ala lena na ou fai atu ai, ona o le tulaga lea e finau ai nei, o le mamalu, a, o le mamalu o le Atua, lea fai mai ua mamalu faamamalu e leai. O le mea e fia faamalamalama Samoa i lau faafofoga, i le manatu o le polokalame, o le Vao Filifili, e ese lava paia ma mamalu faaleaganuu, ese pa paia ma mamalu faale-Atua. Ekalesia. Ioe. Ia, ia malamalama le tulaga lea. Leaga e i ai paia ma mamalu faaleaganuu. A, lea faatoa uma nei na fola atu, o paia ma mamalu faaleaganuu, o mea na e tiu ai Samoa. A, e feoai lava ia Samoa i o latou paia ma o latou mamalu. A, a o mea na, o paia ma mamalu faaletagata, faaleaganuu. A, e le faatusaina i paia ma mamalu o le Atua. E i ai lava paia ma mamalu o le Atua silisili ese. O le mea lena, o le mea lea ia malamalama, o paia ma mamalu faaletagata ma paia ma mamalu faale-Atua. Ae fai mai foi le tusi, a le faamamaluina e le Atua se mea e, a, a, lofu. Ia, Ia, le mea sili faafetai. Aua, o le tulaga lea ia, ia, ia iloa lelei, leaga e, e i ai lava ia faapea o tupu ma tamalii, a, o le atunuu. Ia, e le gata foi i lea o faleupolu, a, o mamalu na, o paia na ma mamalu faaleaganuu, a, ese mai paia ma mamalu o le Atua, e le faatusa la i ai. E le avatua la paia ma mamalu faaleaganuu e tau faamamalu ai le, a, le paia ma mamalu Foi lava. Mea mai le manaia ia o le femalamalamaai lelei o mea ia. O lona uiga, le mea na e laini foi na, na tele ina, ina, ina laugaina e faifeau le, fai mai, se e gata lava, a faapea e kau atu o au o Faliuga, e fai mai, se o le Faliuga e gata i lalo o ulu, e le o i, e le o i le ola e faavavau. A, ia, aua o le tulaga lea, a, o paia ma mamalu faaleaganuu, e gata i lalo nei. A, o le uiga lea o le tala, e faamolemole faifeau, aua le, e leai, e ese lava mamalu ia faaleaganuu, ese mamalu. Ona o le tulaga lea, o mamalu la faaleaganuu, ia malamalama lelei Samoa, o mamalu ia na oti loa fai mai Malietoa, o ke oti loa, o ke alu ma mamalu o Samoa i le palapala. Lea ko i ai se tupu. A, o le a tapu vae tasi mea Samoa i le Atua. A, afai ke poko, faasaga i le Atua. Afai ke valea, faasaga i le Atua. Afai ke mativa, faasaga. O lona uiga, o le Atua i mea uma. A, Oi lava. O le faavae lea na, na, ese le manaia o le, a. O lona uiga, o paia ma mamalu faaleaganuu, ua ifo, ea, e tautua e malu ai le talalelei. A. O paia ma mamalu faaleaganuu, ua ifo i le palapala ma ai palapala tulou Samoa, e tautua, e siva taufai le matagi, e tautua le talalelei a le Atua. O le a? O le mamalu o mamalu. E Vaupolo ma Lofipo, faauilavea o manaia le polokalame. Ia, o si sui lea ua maua mai le avanoa pe mafai ona tuu atu i luga faamolemole, susuga i le faafeagaiga faamolemole. O ia, ia, faafetai. Ia, na ua i ai i luga o le laina. Saunoa ia, Pastor Vaa. Ia, soifua manuia. Oi. Le vao. Alofa. Le alofa Ia, lau. faamalulu atu lava. Lau susuga i le faafeagaiga. Malo le soifua, Pastor Talalelei. Malo le soifua. Ia, soifua mo fatou si ou uso ia Alofapo. Malo, malo e. Leai o le faamolemole, ia pe alu foi lele e a ulu ae Ia, e futia le saunoaga. Ai sigano. O lau fesoasoani atu e le tusa le aufaigaluega tautala ma le faaaloalo ma le agaga faamaualalo o lo o faafofoga foi susuga i toeaiina o Ekalesia taitasi, aemaise foi o sea ma i latou faauluulu i ai. Ae sa i ai le mea na tupu e te le toe atua le aulotu. Sa ou taumafai e faasaosao ia se tasi o faifeau. O lau molimau, o le aganuu e gaeo faatasi ma le talalelei. E eseese le upu Eleni po o le upu Aramaika lea na faaaoga aua e tatau ona malamalama muamua i le taua o le original language lea na tusia ai. Leaga o le mea lena lea e mafua ai ona ona eseese ai finagalo ma afaina ai fua le tatou aganuu. O le upu lea e taua o le holiness. Manatua le upu lena sa fai ai le agaga o le Atua ia Mose. E ese la le mamalu, ese le mea o le holiness, o le paia. Ese le le mea e tau o le malu. Lea sa tau faamalamalama e lau fetalaiga le vao. O le malu la, o le upu lena e malu le talalelei no le aganuu. O le faataitaiga, so o se alaalafaga i totonu o o nuu mavae, ua i ai foi ekalesia faavae ma ekalesia ua malamalama lelei i uiga o le mataupu silisili e puipui le nuu i le latou faafeagaiga. O lona uiga, le mea tonu la lena e malu ai le faifeau o laua o le latou faafeagaiga e tau i le lagi. Ia ou te le toe talanoa i tua, aua ou talanoa atu, ia o mea na aumai ia matou no le pei o le seliga Malo. O le Malo lea tatou te i ai i le taimi lenei, o le Malo, faigamalo o le talalelei na valoia. E ui ina faapea o le saualii, ae o le agaga lea o le Atua na ulufia ai, lea na mafua ona tali i lagi se ao o le Malo o Malietoa, lea ua sapi ai tatou. O lou a talitonuga faasoa le talalelei ma le mataupu silisili na aoaoina ai au le matou masalo e mo faamaonia e susuga i toeaiina o le EFKS aua e leai se eseesega o le matou ituaiga ma le EFKS ma le Metotisi. E vaavaalua lava le aganuu ma le talalelei, ae mautinoa o lea e malu e faaaloalo foi le talalelei i le aganuu. A tatou nuu ia o Middle East ma Afelika, so o se misionare e alu i ai, tatau ona aoao lelei le aganuu, aua e te alu atu fusiokia ai oe tulou. A e le malamalama la i le tu ma le aganuu i o, e le mafai ona e alu e ave i ai le talalelei o le Malo le Atua. O le fesili, na teena e le Atua le aganuu? Leai, e le i teena. O le ala foi la lea e mau ai Samoa, e manuia le aganuu ona o le talalelei. Manuia le talalelei e faamalumalu le aganuu. Ia faamolemole le faifeau na faia na mea, ia toe sailiili po moni na mea, e lelei le malamalama nai le soona fai o saunoaga faapena. E ono afaina ai ia matai o matai o tofi mai le Atua. E faapena foi Isaraelu, a suesue lelei ma sitali le tala faasolopito o Isaraelu, e i ai foi ona matai, e i ai ona tagata uma e oo lava i mea faapena. O le sili aisea la na malu ai le talaiga o le talalelei? Ia pei o lau fesoasoani atu lena, leaga pei ua faa ua condemn tele le faifeau lena, faaleaoga le aganuu, ae ou te molimau ma le agaga faamaualalo, taua le aganuu, lea mea ua faatasi ma le talalelei. E malu la le talalelei ona o le faamalumalu mai ma le puipui a le aganuu, ae mamalu le aganuu ona o le paia o le Atua. Ia ne i umi le toeaina ae faamanuia atu le Atua, manuia foi. Faafetai. Fiafia. Ia soifua alofa, alofa atu. Faafetai. Faafetai. Alofa atu, alofa atu. Tai faasoa le talalelei. Aone ma nofo alo. Faasoa mai. Soifua ia. Alofa atu. Ia. O le isi valaau na ua taunuu mai. Talofa. Malo le soifua ma le lagi makafi i lua afioga. Oi, se soifua manuia Fiu. E sao ae o le vao. E. E, o au le, o au o Fiu Malosi, a o au o le Asiaka i Satupaitea. Malie. I ngā pila ko kongo au pe a songa la fuka pea. Fautuaga lafolafo pe afai ua faalagi latou ao o faalupega. O le aganuu na ala ai ona faalagi latou i le ao o faalupega ma latou ua faafeagaiga. Ae ana tuusao le upu ia o le tauga o latou o faifeau. Sa tatau ana seu le manu ma tagai i le galu le faafeagaiga lea. Lona uiga e matau atu foi se tulou le faafofoga ai e le maaveave le fua. O le matau atu na ala na alu i luga e tala ai tala lelei o suega o mea e tuafa o le Atua. Ua le iloa le va ma le va faatagata ola. Ona ua saunoa foi ia le afioga ia Liuga, E o matai ua vaelua i ai mamalu o le Atua. Ma o matai o le ki ma le tatala lea o Samoa ma ona aiga ma le tala faasolopito i le lalolagi atoa. E le i faapea na taunuu le talalelei i Satupaitea na tuli tatogi i fafo o Safauea. Ma taunuu lea i Manono faatoa talia ai. Taunuu lea ia i ia Malietoa talia ai. O i tonu ana mamalu ai le Ekalesia. A sa tau ana fai fuafua. Tau ana fai fuafua. Ana le sinoa le aganuu, e le faalagia faalupega ma gafa o faifeau ma mea tupuga mai ai pe a momoli i alaalafaga. Sa tatau ana fai fuafua. Seu le manu ae taga'i le galu. A lau faasea lena, ua ou nofo kiga lago asiata o le uso a. Ae manuia le polokalame Faafetai Fiu le faafetai manuia le afiafi. Faamolemole a faatali a tatou valaau. O le ala lea na muai faalalanu ai le faafofoga a Samoa i le mataupu. Leaga o le mataupu e i ai lava ona itu ogaoga. E faamalulu foi i le paia o le aiga Samoeleoi, le gata i lea o le mamalu i le Alataua ma lau fetalaiga Asiata o oe o le Vaaimalae. O le ala lea, o le mea ua ou le tuuina ai le tulaga lea, leaga o na e silasila i ai le lalolagi, o na i luga o tafatafailagi. Ou te iloa foi e toatele i o Samoa la e maua le mea lea ou te tautala i ai, leaga e fai si ogaoga o mea o faitioga na ia i totonu o le... A o na e tu mai le faifeau ma fai mai le lauga, ma faaemo mai le polokalame a, se i tulou lava le suafa Asiata, Fiu, te faamalulu ia te oe le uso, ua tau atu faaleuso i le usoga faa-faleupolu i lenei afiafi, vaeatu le faafofoga a Samoa, saolele le fetalaiga, e tatou te lagona uma tulaga ia. E oo foi i le faasoa mai a le susuga i le faafeagaiga ia Faasoo o le Talalelei, faafetai i le latou foi pitolaau faamalulu i le aufaigaluega paia a le Atua. Ae a outou faafofoga i ai i le mea lea ou te fai atu ai, leai ua oo lava le ta. O le ala lea ua avatu ai, ou te le tuua, aua o na e silasila i ai le lalolagi ma a. Ae pei o le taua lea, o le taumafai o le polokalame le vaofilifili, teu lo tatou va ma le talalelei. Faafetai le faasoa auvaa, faafetai le faasoa mai i le tulaga i lau susuga i le faafeagaiga, i le tulaga lea faapea e tau mua tutusa le talalelei ia ma le aganuu i le silasila a mainline churches ia, aua ua latou silafia lelei e le ofi le talalelei i nuu ia na o i ai ia misionale a tatou pe a le muai ia aoaoina le aganuu a na nuu pei ona aumai e le faifeau manaia ia o lena tulaga. O le afiafi la lenei faamolemole, faamalulu atu o le tulaga lea i le tatou o i le faifeau ma le faamolemole Samoa, ia, o le a faagata i i. A o le tulaga lea, pau lava lea o le faasoa, ona o le tatou nonofo ai, ia molemole ma ia lelei, aumai ni mea lelei, faamolemole Fiu, ioe, ua e te tiga, ua tatau lou tiga, ia leaga o oe o le suli ma feoi. Ae e pei o le tulaga lea, ia fofo lo tatou va nonofo ma le talalelei, ia ma le faaaloalo i le faafofoga a Samoa. Laisi Valaau ma le agaga faaaloalo, talofa. Ia, faatalofa atu ma le faaaloalo. Onosai mai. Talofa Asia. Ia, malo alii le, Ia. Le pale le lua sa o gaua toalua. Soifua manuia. Soifua manuia, malo le. E leai se mea ua leva ona ou faalogo i ai i le taimi o le sa matou faasoa. i le gā polokalame, sa ou faasoa la i le aoga o le aganuu ma laga faamalumalu i le kala lelei. O gae kau ua kau sipa le lamaga o lau saunoaga faliuga agagei faapea e leai ni mamalu e le o le aga ua saunoa mai le faifeau na taunuu loa le kala lelei i le 1830 saunoa loa Malietoa o le a ave i lalo mamalu o kama ma aiga ae faka le Atua. E faka la i lea, e faka i mamalu faaleaganuu. O mamalu a le Atua na aumai i le aganuu, lea ua tausi ai e le aganuu le kala lelei. Silasila foi, afai se lotu palagi mo tupulaga, a uma aga fai le lotu susu mai le faifeau palagi, fai a ia lana ipuki, ngai mea e faasino atu ai le galuega fai e le aganuu. A o Samoa, a maea le sauniga e fai le laulau e seei ai le faifeau, le sui lea o le Atua. Ae ave i ai faamamalu a le atunuu, o le kipoti, o le ipu faisasa, o tagata e o e serve. Le galuega gagae faamamalu ai e le aganuu le kala lelei. O le faamamalu o le aganuu o le tausiga o le kala lelei. Le ala foi lena e le fai ai se momotaga a se faifeau i se nuu, o le faamamalu. A o mamalu o mea a le Atua, na aumai lea i le aganuu, o le o le atunuu foi, na faatietie la ke aua aua le afaina fua le aufaigaluega, la e mamā, ae tausesē polokalame o au saunoaga, o ke o ita, a le o ke talanoa sao atu. O mamalu ma paia o mea a le Atua. Ai loa ia Samoa e tausi ai Samoa. Tausi mai aga mua aga mamalu e tausi ai lana feagaiga. Lona tuafafine. Ae taunuu le kala lelei, ka ola ai ako o le mukuka. Siata, masalo e ese le channel na te talanoa mai ai. Faafofoga lelei le polokalame. I lau saunoaga faliuga. Na faauma lau lau tala, faalogo mai. Tau mai e fua lou igoa. Ae o ke fia faamanino ia oe, o lea e sao le mea ia. O le galuega a le atunuu, o le faamamaluina lea o le kala lelei. Faamamalu faapefea, tautua i ai. A sii le faifeau i so gafioaga o le a faifeau ai, e o le aganuu e ave koga, ave mea uma, feiloai le ava. O mamalu ngā ni mea mai fea. O mea a le aganuu. O le mea na tasi na e te fetalai mai ai le fai atu ai le polokalame. O le ala na o le fai atu ai. Ia Na faauma lau tala i lou fai atu. O paia ma mamalu faaleaganuu, lea ua tautuaina paia ma mamalu o le Atua. Le ngā kongu a. Oi, a fea e te faalogo i ai o mea na lea na fai atu i luga o le polokalame. O le mea na lea ua laina tele mai au fetalaiga le fetaui i le polokalame. A le te faalogo mai o mea ai lea na fai atu i le polokalame na foi te fai mai ai. E le o eseese le mea lea e fai atu ai le polokalame ma le mea lea te fetalai mai ai. E ngā ua amataga, e leai se aoga e fai ai lau polokalame, ae ke māitaita. E le o māitaita, ae faalogo lelei ma la la e E ke aumaia faafofoga aumaia Samoa. lou igoa, e ke aumaia aumaia lou igoa i luga o le lekiō, o uika la. La mea nga e aumaia ai fua. Leaga o la i luga o le, leaga o la i luga o upega tafailagi. Ia, ua i pea ai luga o le upega, aua e ke aumaia, a O le isi tatou valaau ma le agaga faaaloalo. Ia, faafetai. E faamolemole a se fai atu lava lau tala lea. Ia. Masalo foi e o Asiata o le uso. A ou te talitonu foi o Asiata e o la e na te faia isi polokalame o le aganuu. Ia e leai lava se isi e faapea e sao ai faliuga. Ou te masalo e le o maua lelei e le fetalaiga ia Asiata. Mafuaaga na mafua ai ona tatou talanoa. E le i faapea ua faaleaga le uso. Leai, e la e mamā le avatu o le polokalame. Ae Asiata, na ona ou valuvalusia o le fau ua leva ona tatou galulue. Sa tatou galulue foi i Leitio Samoa nei i le amataga, a o le a le mea na tupu? Na alualu ae leai. Aisea? Ia, na ua fai atu. A lea la ua e toe sa'i mai le polokalame sa tatou amata, ae alu lea e fai le isi au polokalame, la e faafofoga mai le atunuu. Leai, aua le, aua ke, aua le taua le pua ma lafo. Leai e leaga e faigata e, o lou uso foi ia Levaopolo leaga e faigata le fetalaiga a Saleaula. Leai e mafua ona lote ia le Asiata. O lea e tau faamalamalama atili le ia le tatou mataupu lea na tatou talanoa. Ia a o lea la ua e sa'i mai, se faamolemole, se ta, vai, vai foi i le, le igoa o lau polokalame, ta liu ae popoe. Pēlā o ia. Ia, o le faamalulu atu lea, faamalulu atu foi Saleaula. Le afaina. Leaga e, e Asiata e le o se isi. Leai, Le usu vai. po. O Saleaula ona na, na ua masani i mea aasa. Se i vaatu le faafofoga a Samoa. Siata, e leai e faamolemole e le o te le ita ia te oe o taua lava o le uso e tasi. Maua o lea, e leaga o na e te ua e lafo mai le uluga i le polokalame. A o le mea e tasi lea i ai le finagalo o le polokalame, ma lou finagalo. O le mea na e leai le polokalame. Na faauma au tala i lou fai atu, o le mea lea e fia faamalamalama, e ese ma paia ma mamalu faaleaganuu, ese paia ma mamalu faalelagi. A o le mea ua tupu, ua uma ona mavaeaina e Malietoa, o mea uma ia na e fetalai ai Asiata, o mea uma na na ou fai atu ai. Ou te le iloa la po o le a le mea lea ua e sa'i mai ai, faamalulu pea ona ou fai atu, faamalulu i le paia o le aiga Samoeleoi ma le Alataua ma lau fetalaiga Asiata o oe o le vaai malae. O le ou te faamalulu i le tulaga lena. Ae le i taua Asiata ona o Asiata lea e agai i ai le polokalame, leai. O le upu la e faaaoga, o le upu na faaaoga mai e le faifeau. Ma upu a le faifeau na lafo. Ae pei ona ou faamalulu atu ia te oe le uso. E leai ni mea faapena, si o le vaofilifili lenei a Samoa e fai si lavelave, fai a si lavelave Asiata ma le, ma le agaga faaaloalo. Ai lava le Tau vao i ma totonu e. Po, ia na ua le isi tatou valaau, malo lava le sa'i, malo le pale. Malo le sa'i, malo lava le lava pale ma le. Ia, le isi tatou valaau saunoa mai. Malo le soifua. Alofa lau Afioga i le Matua Taulagi. Malo lava. Ia. Malo lea ua. Taipoa, faafetai. Aumai le sa o le. Maua mai lou avanoa. Malo Vaisoa. O le faafetai, faatalofa atu foi i lau Afioga Faliuga. Ia, soifua manuia ia te oe le Malo le matua o le tatou polokalame. Malo le onosai, malo le faatoatoa ma le faapalepale. Matau totoa atu lava le faagasologa o lau lua polokalame, ese le manaia. Leai lava se mea o gumi i lau faalogo mai le amataga na faapoipoi lava lau lua vagaga, ia, ona o le manatu lava i itu uma ina ia puni. Ia lava. E mafua ona, ona siisii le tai, ia, ona o le le lelei o le faalogo. Ia, ma manatu lava le tagata o ia ua sao. Pei o le itu lena o lea e tau tilotilo atu, ia ae momoli atu lava le agaga faafetai. E taua tele le mea lea ua talanoaina i lenei afiafi. Sa i ai lou manatu ou te le toe fia tautala i le mataupu lea ua lava ma totoe lau saunoaga Faliuga. Ua matua manino, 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 manino. O le faaupuga lea lea sa malosi ai tele le, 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 le gagana i luga o le leitio, e mamalu le talalelei ona o le aganuu. O le faaupuga lava lea. Aemaise lava foi Asiata, e fai soo e Asiata le faaupuga lea. E mamalu le talalelei ona o le aganuu. Lea ua e aumai sao, e malu le talalelei ona o le aganuu. O le talalelei ia na sau ai ma le mamalu. E le i sau faapea na sau faapea atu ia Malietoa, se e faamamalu mai le talalelei i lau aganuu. Leai. Sau sao lava le talalelei ma le mamalu o le Atua. Lea na fai mai ai le saunoaga a Malietoa, o paia ma mamalu o Samoa, o le a ou alu ma au i le eleele. A o le a avea le Atua e kapu vaetasi ai le atunuu e fai ma o latou ao. La e manino lava mea uma. A faafofoga foi le lafoga a Asiata lea na fai i le saunoaga a le Palemia, lea na fai mai le saunoaga tuusao a le Palemia, o Samoa ua uma ona tofi. Ona ua lote fua e Asiata mea a Salelesi. Ae fai mai le fetalaiga a Asiata, O la e joke le Palemia ia te ia. O kou faafofoga e le mafaufau o ia lafoga. E le saunoa se taitai o le atunuu i upu faaoleole. O la e saunoa tuusao. Faliuga ma, ma Lofipo. Tai lau lua faautaga. Malo le onosai. Tai mea ia faatoa iloa ai le tautai. E leai lava se mea o sipa i lau lua vagaga fetalai. I lau matau totoa, malo, faafetai le fai o le faiva. E le toe tautala se, o lea ua atoa papa i pule ia pei o lea upu, i lau lua faautautaga, ma tau ma sao ma ono mea. Aveese lea upu a leai le, le aganuu e le mamalu se tala lelei. Ia, o le, o le aganuu e faamamalua le tala lelei, a o le tala lelei foi, e vaavalua ma le aganuu. Ia, o mea ia o lea e i ai tatou i le vaitaimi lenei. Ae ala ona sese mea, o le, fa, o le faaaoga sese o upu, ma taumafai le tagata e toso i le mea la e manao ai, ia, ae tuu le mea sao e tatau ona i ai. Ia, o lau la fautuaga, ia, aoao malu ma gogi e lolo pei o le polokalame a, a le isi au vaega na. E mai e i ai le upega, o le upega o tumua o le tai loloko. Ia, a le aniani mai, na o le tai papau le upega o tumua e le isi tai loloko e faaoga ai le upega lea. O le tala atu lena mo oulua. A sa faafia sa faasoa atu le upu lea na, na fai i le vaiaso lea, manusiga le soa. Ia, manaia. Siga le soa. O le talaaga o le mea lea o le gogosiga. E fai lona soa. E fai lona soa. Ia. Ala na fai e kohiiga le upu lea. Ia. O le talaaga lena o le manusiga po o le gogosiga. E le mafai ona lele toatasi le manusiga. Ia lona soa. Ia. E i ai lona soa. Ae vaai loa toeaiina ua lele tasi le manusiga, fai mai loa ma toeaiina, oh, e ua manusiga le soa le, le lele ae le manu la e le soasoa. Lea la ua faaaoga e, e fai lauga i aso nei i a latou lauga. A saunoa se tamalii o faapea lea o le fai lauga, ia, manusiga le soa le saunoaga. O lona uiga, e tatau e saunoa le manusiga, Saunoa foi le le tali atu i le manusiga, ona faafeagai lea o sana ula pei o ia upu na e te lua silafia. Ia, e fono faapipii atu i le manaia o si mea lea, ia, ae aoga tele, e aoga tele mo le agai i luma, ia, ae maua pea lo lua, lo lua malosi. Aua le kuikui pea o mea lelei ma mea matagofie, ia, o na ia te oulua, ia maua lo lua soifua manuia i le faaauauina o le tatou polokalame, ia, ae lafoai mea faaletonu, leaga e i ai lava le alii o le lalolagi i so o se mea tatou te faia. Manuia le faasoa. Vaipuaa, Vaipuaa. Ia. A e te le i alu ese ma le laina faamolemole vaeane le faafofoga mai a le atunuu. Ia. O le mea foi lea lea aua o lea ua lamalama faaiu foi le tatou polokalame, o le mea sili lea ua ua i luga o le laina lau o le toeaina matua o le tatou polokalame. Ia. Le upu lea e ave ia tatou o matai. Ia. Ua vaelua i ai le suafa mamalu o le Alii. O le a sou finagalo i le vaega lea? E sese Peretania le upu lena. E sese. Ou te le iloa po o ai na faia lena upu ua vaelua i ai le suafa o le Alii. O le pese lena, o pau lava o le fatuga o le pese ia. Ua tofia e le Atua Samoa ina ia pulea e matai. Oso ai loa ma le faaupuga lena, ua vaelua i ai le suafa o le Alii. E le mafai, e leai se mea faapena e faapaia e le faifeau le matai pe afai sana saofai i se matai. Ae ke le faalogo i se faifeau o lauga pe a faapaia se matai, lea ua avatu le matai ia te oe ua vaelua atu ia te oe le suafa o le Alii. Leai. E sese lena faaupuga. E faapaia ina ia paia ma mamalu ma manuia le matai, ae le o le aumai atoa i le isi afa o le, o le, o le Atua. Sese ia lena faaupuga. Manuia le faasoa Tole. Ia, faafetai, faafetai. O le faafetai manu o tatou i ai i le tulaga lea i le, i le faasoa a le tama matua lea. Ia. Le upu lea manusina le soa. Le soa. E, e aoga mo tupulaga la o la ua toe maua mai le upu lea. A. O le manu lea e tele ina lele lua. O le, o le, o le, o le manu poa. O le sa. O le manu fafine. E, e felelei toalua la. A. A oo loa i le taimi e tuufua ai le manu fafine, ona nofo lea e tatao ona fua. Ona vaai loa lea, ua lele toatasi le manu, ona fai mai lea, ua manusina le soa. A, a o ina la, e oo loa ina toe foi mai le manu lea sa tatao ona fua, e oo mai la, ua lele mai, ua maua le upu foi lea a le atunuu, fai mai, ua aliali le vaavaa o le tavae. A, aua foi o le taimi lea na taoto ai le tavae e tatao ona fua, ua o ese ai ma fulufulu o le fatafata, ua aliali mai le leoga fakafaka a ua leai ni fulufulu. Vaeatu lava le faafofoga a Samoa, o le manu ua leva ona tatao ona fua. Lea la toe mai. O le a la le faakauga o le upu ua aliali le tavae? Ua aliali le vaavaa o le tavae. O lona uiga, o le tagata foi lea e gagā ana mea, e faifai lava maua. Ua i ai le isi tatou valaau, toe lua tatou valaau faamolemole. Ia, ua lelei, faafetai Kaigo. Tai. Talofa. Talofa, oi le valaau. Polokalame. Ia. Malo le soifua. Malo le onosai. Ia, faatalofa, faatalofa. O lea ua ou luga o le laina faamolemole. Ia, ua i ai, ia, saunoa mai. O ia, Oi, oi, suafa faamolemole. O, Sali. Sali. Ia, faafetai lava i lua fetalaiga, Saeaula. Ia. Mo ta polokalame matagofie i lenei afiafi. E leai o nai manaia lava le polokalame i lau faalogologo, manaia foi le faasoa a le tofa i le Vaimalae. E, e, e le o pau foi a o polokalame e i ai le taimi e lukaluka ai, e i ai le taimi e malu ai, ae, ae ia toa pea le tai finagalo. A lea e manaia ai la ka faalogologo le, le tatou polokalame ma le faasoa i lenei afiafi. Ia ua e, e, e a foi nei, e, e, ia, ia sala pea uta ae tonu pea tai. Oi lava. Ia ka ia lalo foi le i'a a Sasaumagi ua e, o, o, e taalo lava tama o le uso. Oi lava. Ia ae ua ou manatua ai foi lava le fono a le Palemene lea na le i leva atu nei foi lea na ma saunoa ai le Laauli a le Malietoa. Fai mai e ese lava le sin, ese le agasala. Ae sapela mai le agasala a sa aga ala a. Ia e manuia tele le tatou polokalame i lenei afiafi. Faamanuia foi le Atua i lua fetalaiga. Ua ko le lima. Ia malo Sale. Ia manuia foi le afiafi. Soifua Sale. Tatou valaau mulimuli ma le agaga faaaloalo. Talofa. Talofa atu. Ia, saunoa o le taualuga o le faasoa ma le agaga faaaloalo. Oi suafa faamolemole. Ia, faatalofa atu ma le agaga maualalo. E Salaula. Malo, malo soifua. Ia, le Vaupolo, malo le soifua maua, aemaise foi le Matua Kaulagi, ia Tai. Kaiko. Malo, malo lava le ua akai foi lenei afiafi, galiugalua. Ia, a malie, e foi le malie eseese lava aga o le aga o pesi Samoa pe a oo tatou faalogologo atu i ai, a sau foi le fia maa e ese foi lona taga, ia e pao mai foi misiluki eseese foi. A, o, o fesaesaeai lea le laina. A. Soifua manuia. Ia, soifua manuia. Soifua manuia. Se, o le manaia o le a Saleaula ma le Vao. Ia, ia. O le manaia o le o le manaia o le polokalama. O le manaia o le polokalama e e manino lelei le aumaiga o le o le foi le a tatou o nei foi le le aumaiga o le topic lea na aumai e e a lua fetalaiga. Ia. A, a o matou la foi lea o le au faalogologo a a manino ma malamalama lelei le aumaiga o le o le e faiaoga o se mataupu. A e matuai, ia na avatu foi lea o le faasoa a le atunuu e malamalama e tuusao lava i le point ma le issue la e talanoa mai ai. Maimau pe ana malamalama ia le tatou uso ia Asiata i i le i le tulaga pei ona aumai ai, leaga o le, ua e le iloa po o ai tonu Asiata lea e talanoa atu i feau lea. Aua leaga e e maua foi i lau faalogologo, o au matuai ou sa'i lava i le i le faifeau lea vaeane a foi le mamalu o le atunuu, se i tulou lava faafeagaiga. Se i tulou lava ia le paia o faafeagaiga taulagi. O au ia matuai ou le fia faalogologo i ai foi i le pisinisi a sia foi faifeau, sia foi alii. Leaga o le mea o lea e tele na folo i ai o tatou tagata, ia o le toatele foi o tupu ma tamalii pei e fiafia i lauga a le faifeau lea. A o le mea lava ia o le aoga lena o le tatou faasoa, Ae mua le faasoa lenei a Samoa, leaga o le leitio 17 ma 3 a po. Logo pe i ai Samoa. Ua iloa foi le leitio lea a tatou, ma e faalogologo uma ai tama ma tina matua, ia aemaise foi o Tula ma Faleupolu ma mamalu o alii. Mai lauga i soo lava se alaalafaga. Ia a o le mea lea e matau atu, a na malamalama la si o tatou uso ia Asiata i le i le mea lea na tau faamalamalama mai e le Vaopolo, e ese le faigofie, leaga e le manaia, e le manaia, e le manaia le faalogologo atu i le i le i le faifeau lea, leaga e le lelei foi ia te au, lea e pei foi ona avatu le fetalaiga a Afiu. A tatou le faasaoa, pei ona avatu i lau tala muamua, aua ne i tetena i se finagalo se i tulou a. A tatou le faasaoa i luga i mataupu ma tatou, la pei la tuufau, a pei la tuufau le mataupu e alu aemaise lava ituaiga pisinisi faapea. Ou te faatulou lava i le paia foi o le aulotu ma, ae pei ua le, ua le fetaui tele lava le mea le faafeagaiga lea, le, le pisinisi lea, a. Ae o au ia e foi lele, na ou kame i ai, a, na ou komeni i ai. A, aua e te, aua e te, aua e te ka foi le taumamaina ia te oe matai o aiga ma matai o Samoa. Leaga o le sailiga a Maloasua ma Malietoa, leaga o Gafanua o le perofeta vavalo a Samoa. A lea lava na tau a i lau. O le, o le, o le tala lea ou te fai atu, leaga o au ia o lou, o Faasaleleaga pei o, leaga o le Vaopolo ma, ma le aula o, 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 o Tagaloa lea e talanoa atu, leaga e tasi lava le aiga i Faasaleleaga se i tau ai i Safotu. Leaga e, o tama ia, leaga o tama ia na aliitai ai Salafai, a Laifai ma, ma Fugifeai, ia o le latou, le latou ati lea, lea na i ai le teine lea o Fotu Samoa. Ae e pei ona aumai foi, leaga e matua lava le tuu i ao, o Tagaloa ma Tumaitea, ia aemaise foi o Lilomaiava. O le mea la lea ou te fia talanoa ai au ia, ia malamalama lelei le au le au pisinisi fou ia nofonofo lava faatu si latou pisinisi faasau i luga o mea ia ua faasese ai Samoa. Se o au e matuai ou sa'i lava. Leaga e taumama ai matai o aiga, aemaise foi o matai Samoa. Lea la e aga malamalama lelei la le si o tatou uso ia Asiata e vaeane a foi ia le vaaiti ma le vaaimalae i le mea lea na tau aumai e le e a foi, e le Vaopolo, e faigofie, e leai se mea o le a tatou foi lea, ae leaga ana malamalama i le mataupu faamalamalamaga o le topic lea na aumai, ona o le tatou mafai foi lea e fofo le mataupu lea, se avatu ai se fautuaga atonu ai o faalogologo mai le susuga i le faafeagaiga lea i si ana mataupu lea pei e sa'i ma nofo ma tauleaga ai le igoa. Ia ua vaai o lea tau aumai e e le Vaopolo le mea se i tau e fofo ai le, ia a o lea pei ua sa'i mai si toeaina o Asiata i si tatou i si toeaina o le Vao. Ia o le mea la lea ou te faamalulu atu ai leaga o ia atonu foi vai le toeaina po ua o inu ana fualaau alii. Ae o le mea na i ai o le o le tala o le tala atu lena fesaesaea'i. A o le tulaga i ai e malo le onosai, malo le onosai ia te oulua. Malo le onosai. Alofagia le Alii le tatou aemaise foi ia te oulua foi a uso se i tau uso atu oulua vaeane a lua paia ma lua mamalu. Leai o malu ifo a ia toeaina vaeane foi le tatou tama ia Vaiupo i le Malietoa. Fai mai ou te alu ifo ma mea uma nei e fa, a o paia o Samoa na ao ia Vaiupo. Ou te alu ifo i le eleele o Sapapalii lea e talanoa atu i ai. Ou te alu ifo ma mamalu ma mea uma, ae tapu vae tasi. Aisea? Leaga lea na taunuu i i le mea. A, na taunuu ai i i. Ia o lea foi e fai isi polokalama na ou te faalogologo atu i ai, fai mai, e taunuu mai le Ekalesia, e taunuu mai ia Young Piliamo e le o i ai Malietoa, fai mai o la e tafao agai i Apia. Leai, e le i, ana faapea o lea i Apia e o alu lava le vaa a Young Piliamo e sua le mea la i Malietoa. Ia, a o le isi lena mea, o le aoga o le tatou mataupu ma le tatou faasoa, ia malamalama i ai le tupulaga lea e fai ifo. Pei o lau tala atu lena, ae malo le onosai ia te oulua le lua vaa selua, aemaise foi le Tupua Taulagi. Ae lava. Malo faafetai Seseai. Ia, faafetai tele lava mo le manaia le faasoa ma le malamalama se mataupu. Ia, o le manino foi lena o le mata o le vai. Ia, e tele i pesega e matua i le oo. E oo i le fai o le tatou fale A sala uka tonu pea tai. Ia, ae Faafetai. Manuia lenei afiafi ia te oulua. Ia, ia, soifua ia. Ia foi malologa o le afiafi. Faafetai Seseai. Ia. Faafetai, faafetai tootoo lea na uma atu nei ia, i tulaga ia. E toe pei a Lofipo se i fai atu le tala na lafo atu lea e te faauma le ta polokalame. Ia, lelei. Samoa, pei lava ona fai atu. O le mataupu lenei, e le i lotea lava le polokalame le nonofo ai o le atunuu i le tulaga foi lea i le va i faifeau. Leai, faamalulu i le aufaigaluega. Moni lava ua i lau faalogo ua ogaoga le saunoaga a lea faifeau i le nonofo ai ma isi uso a faifeau o le talalelei. Pau a lau au pito laau na pei e ootia ai lou loto, o lau pito faamatai. Leaga o lea ua uma ona faasoa mai fesaesaeai, o lona uiga la sa faafofoga i ai i le mea lea ou te tautala i ai. O le ogaoga ia o le saunoaga a le faifeau ina ua faasaga mai foi i matai. A, pei foi lea e taalo, e saunoa tuulafoai i matai. Pei la le mea la ua ootia ai lou loto. A, lau faalogo, o au o le matai Samoa. Lea na ala ai na ou manao e aumai le mea lea, se i toe fofola i le atunuu, se i toe faamafolafola lelei le mea lea, i le nonofo ai o le talalelei ma le aganuu. Lea la ua fai atu, o le Samoa, ia, o le tatou polokalame lena i le tulaga lea, i le nonofo ai e malu, e malu lava le talalelei, ia, ona o le faamalumalu, ia, o le aganuu, ia, ma le faa-Samoa. Ia, o le tulaga foi lea faapea i le tulaga faapalagi, e uma loa alu le faifeau ia inu lana ipuki, ia, o isi foi papalagi, e alu atu foi a uu lana ipuki ma fai le, aisea, leaga o le tu ma le aga faapapalagi. E le faitauina ai fua, leai e le afaina i le palagi le mea na, leaga o le tu ma le aga. A o tatou la i Samoa, e ese foi le tu ma le aga na aumai ai e le Atua. E nonofo lelei i lalo, fai le laulau a le faifeau, ave lana tipoti, lana ipu faisasa, ia ma mea e masani ai le aganuu. A alu foi la i o i Afelika, ia tatou te le iloa pe alu atu ae siva mai le, ia siva mai le keni Afelika ma aumai le ki a le faifeau. A, e tatou te le iloa foi a latou foi tu ma latou aga na tuu i ai e le Atua, a, e tautua ai le Atua ma lana talalelei. O lona uiga la, o le mea lea e taumafai atu, o le nonofo ai o le tatou aganuu, ia, ma le va ma le talalelei, ina ia molemole ma ia taumatutusa pea e tautua e mamalu ma paia faaleaganuu, mamalu o le Atua Silisili Ese. Ia, Alofapo, fetalaia ma faauma le ta polokalame. Malo, faafetai. Faafetai i lau fetalaiga. E vao ma lau Afioga Faliuga, o lea ua nofo mala, e malamalama lava le mataupu e pei ona fetalai ai lau fetalaiga le Vaopolo. Malu lava le Ekalesia o le aganuu, o lona uiga e puipui e le aganuu le Ekalesia ma le talalelei. E pei lava o lea e silafia uma e le atunuu e pei ona e fetalai i le taimi ua salo, o le taimi ua sola. Ia, a malaga atu le faifeau e fai le oo. Ia pei o uiga ia na tatou talanoa ai, ae peitai, ia ua avesese foi e le fetalaiga ia Asiata, Asiata, ia e faamalulu atu foi. E o oe o le uso, tatou te galulue faatasi i le tatou polokalame, e te valaau mai, tatou faasoa, ia peitai o lenei afiafi, ia ua e sa'i mai ma e sa'i mai i le fetalaiga ia Levao ma le matou polokalame, leai, tasi ae foi atu. O le mea la lea Samoa, o le tatou polokalame lena o lenei afiafi. O le a foi sa outou faafofoga mai i le faasoa a nisi o le tatou polokalame e masani ona faasoa mai i la outou faafofoga, ia ma se fetalaiga foi ia Levao ma sou manatu, ia matou te faamalulu atu. Nei o le tatou polokalame masani e pei lava ona augani atu i lea po ma lea po, e le o se faleaoga. O le tatou polokalame o le vaofilifili o le faasoa o lo outou finagalo, ia ma so matou manatu e malamalama gofie ai, aemaise o tupulaga lavaoa o lo o faafofoga mai i lea tafa e fia o lenei lalolagi, aemaise foi o si o tatou atunuu i Samoa. Ia, talosia ia i le alofa o le Alii e taitai lo outou soifua ma lo matou ola, tatou toe aulia lena vaiaso fou i le tatou polokalame. Ave filemu lou soifua ma lo matou ola ina ia tatou aulia le aso. Ia, i lenei po, ia, manuia malologa o lenei afiafi. Alofa atu le tatou polokalame mo outou uma. Faasoifua ia.